Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga news roundup enika junai dibo. Farm mechanization promote kuri kena agriculture productivity bi uthai dibo laga icha pra aji Sub Mission on Agricultural Mechanization nichite Agriculture Farm Machineries for Kharif 2022 launch kuri dishe Deputy Director Central Store Dimapur te. Aji launching program te G Kaito Aye, Minister for Agriculture and Cooperation pra ahi kena grace kuribo thakishe. Hoilebi tai ahibole naparia nimite Additional Director of Agriculture C Peter Yanthan pra tai laga behalf te launch kuri dishe. C Peter Yanthan pra koishe agriculture farm machineries pra farmers khan ke bishi modot dibo. Time bi save kuribo aro tai khan laga agriculture production bi uthai dibo koishe. Aji launching din te power tillers, rotary tillers, brush cutters, rice mill aro tractor milai kena 44 machineries distribute kurishe farmers khan ke. Aro ahibole monsoon season te bi machineries khan bishi bhag kuribo koishe. Yate launching day thakia hisab te power machineries olop numbers olop distribute kurishe. Power tiller 15 dishe, rotary tiller etu mini tiller kobo 10ta dishe, brush cutter etu 12 dishe, rice mill bi pasta dishe, aru tractor duita dishe launching la nam. Aru this monsoon season te moi khan prepare kura tu farmers khan ke dibole thakia tu power tiller 100 numbers dibole ready kuri kena ase. Aru etu mini power tiller etu 15, power tiller nohoi kena etu tractors dangor wala etu 15 arrange kuri kena ase. Aru brush cutter koa tu etu 400 etu ready kuri kena ase. Rice mill etu bi 100 ready kuri kena ase. Aru etu mini power tiller nohoile bi etu rotary tiller koi thake, etu 200 etu arrange kuri kena ase. Agor bi olop ase, aru water pump 300 numbers nisna etu sal monsoon te distribute kuribole ase. Last year te etu COVID readiness khan 800 plus khan ke Medziphema para etu field officers, deputy director rank ekta para trainees dishe. Aru etu kiman jon etu tu eku kuri napari kena ase. Etu khan machineries alag alag, brush cutter, power tiller, nohoile bi kineka machinery khan etu repair kore, etu 1 month opor te tai khan training loi kena, etu loi kena tai khan etu etia kunba manu tu machinery bi loi loise, kunba manu tu etia loi kena kam bi kuri bole shuru hoi jaise. Etu COVID-19 te effect kura aru drought te effect kura khan tu etia tai khan etu alternative etu khan train kura tu etu bar season te tai khan kam kuri kena shuru hoi jaise. Beneficiaries khan etu Dimapur laga ekla ase na sob Nagaland district laga ase na, aro beneficiaries khan ke kinika select kuri kena etu machines khan tu di ase? Etu tu khali particular etu district karne nohoi, Dimapur karne nohoi. Moi meeting te koa nisna dangor tractors khan tu etu foothills plain areas khan karne cholai, hoile bi machine khan tu sob whole Nagaland etu bhag kuri kena thake. DO, SDO khan ke bhag kore. Beneficiaries khan kunba Aadhaar tu Dimapur la thake, hoile bi asol manu tu jai kena, suppose in example, Khezhakeno manu la thaishe, Kikruman manu la thaishe. To etu khan nisna sob all over etu farmers khan ke cover kuri kena district khan sob Nagaland te thaka khan cover kuri ase de. Koa nisna etu machine khan tu moi khan bhabna nisna thousands, thousands, lakhs te tu nahe, etu tu in term of three figures te ahi thake bishi bhag tu. Etu karne moi khan bi bhabna ase, farmers khan tu bishi ase, Nagaland tu etu agricultural state bi ekta ase, bishi manu tu agriculture kore, etia tu importance tu jani kene manu ahi kene mangia tu ekdom bishi hoi jaise, hoile bi moi khan bi etu select kuribole olop dikdar hoi kena thake. To bishi bhag tu DO, SDO khan para recommend kuri kena aha khan, nohoile bi etu genuine farmers khan paria tak etu khan ke chance di kena ahi ase. Eki bar te sob farmers tu accommodate kuri napari kena ase. Etia tak dia tu bit by bit aru etu part part kuri kena moi khan installment wise para distribute kuri kena jai ase de. Well, my name is Mujideng. I am from Wokha district. And regarding this tractor, I'll take to Wokha. It's a long journey for me. That's why I'm worrying now. Anyway, I give thanks to the department for providing this huge tractor for free of cost. Ami etu tractor pai kena free of cost pai kena ami bishi khushi pai ase. To dusra sathi khan ke bi ami farmers friend khan bi kobo mon thaka to kam to mon di kena kuribi. To ami ba nishina pabo tahan bi. To department khan to helping hand dibole ase, to kam to bhal para kuri dibole tahan bi pai jabo. Kotha to etu ase. Brotherhood aru unity laga bhal kissa ekta jani paise. Mon district under te thakia Chakpang bosti te June 22nd bochor te jui pra juli kena duita families pra tai khan laga ghor aru saman khan sob harishe. Tai khan ke modot kuribole nimite Chakpang bosti manu khan pra milai kena duita temporary ghor banai dishe. Chakpang bosti laga secretary Ape Changpa pra Hornbill TV logote khota kurishe. Tate tai pra koishe bosti te ketiaba enika achanak diktar aishe koile tai khan hodai mili kena ekjun ekjun ke modot kure koishe. Eneka hoise, etu posong 22 June te around 11 AM eneka te jui tu shuru hoise. Okay. To etu jui laga causes tu ki ase kobole bi napare, kile koile tu jui kute kuntu jaga te shuru hoise, etu ghor laga malik bi sob ghor tu lock kuri kena kheti jai na thakise. To etu jui tu kineka shuru hoise, kineka olaise, etu la causes tu ekdam ascertain kuribole bi napara ekta ase. To eneka jui shuru hua tu duita ghor julise aru din bhar wala najula kire bosti manu khan jama kurina jui tu put down kuri dise. To eneka hoina to human casualties khan to eku hua nai, hoile bi to etu juli ja ghor duita laga saman to ek tukra bi bachabole para nai, sob juli jaise. Aru etu karne after that the next day, joakali on Thursday, eneka te bosti manu khan sob jama kuri kena aru tahan karne ene temporary nisna emergency makeshift ghor tu eneka banai dise. Ekta family laga tahan charjun ase aru ekta family duijon ase. Hoi, yate bosti laga niyom etu ase, kineka ase koile tu, ene in terms of unfortunate incident ena ki ki ase koile tu, irrespective of young and old, sob manu modot ke ene ahi jai, ene buji jai na. To ena hoina bosti manu khan bi sob nijor nijor laga bhabona kurina nijor nijor ahi kena ena jama kurina banai dise. Laphi-e kuntu Sumi Kota pra counseling koi aji Laphi-e center koi kena inaugurate kurishe. Tony Ho Complex, 5th Mile, Chumukedima de. Center laga counseling psychologist Lovitoli Aomi pra koishe, Laphi-e center do mental, emotional aru social well-being services dibo nimite ase koishe. Counseling aru psychotherapy sessions di kena. Reverend Ahoto Chopi, Ikshe Baptist Church pra ahi kena pratna kuri dishe Laphi-e center opor de. Student khan, family khan bishi pra mental health problem bishi hoi jaise. To home counseling nimte reference bishi ahi jaise, call bishi ahi jaise. Aro moi bi home counseling, counseling should be privacy, olop privacy thakibo lage etu nimte. I should have started opening the center koi kena moi etu plan kuri kena center khuli na ahi ase. Even the teachers, they are not so much aware of these mental health issues. Hoile bi moi counseling di kena awareness program bishi initiate kuri kena, after they know that it is okay not to be okay koina jane piche te, etu tu moi la guilty nohoi, etu tu moikhan bi sob manu bimar bukhar, mane fever nishina, brain, emotion bi bimar hoi jai koi kena, takhan understand kure time te bishi moi ke approach kurishe. Aro past 6, 7 years suicide hobole, suicide tendency hobole thake khan bi, I think around 15 to 20 people I have rescued them. They were really in depression stage te jai na. Through applying different theories, techniques, session bishi counseling de time te bishi pra overcome kuri loishe. Aro I hope and pray that through this center, moi la client, ite to contact to Isor la nam pra bishi thaki ase. Hoile bi, moi bi through this client, I want, through this center, sorry, I want to give awareness to the society that mental health issues, mental health illness tu sob manu bi lagi ase. Every family is already affected with mental health. Almost every family, sorry. So, like, India te bi koa ase, according to the researchers, out of 100%, 75% below 25 years has already been affected with mental health issues. Though I'm a counselor, though I'm a psychologist, sometimes I go through anxiety, sometimes I go through depressed mood also. And it is totally okay not to be, you know, okay. But the thing is, moikhan manu khan bishi pura inka bimar hoise koile, manu ke sorom ase, social stigma, nohole bi taboo na, itu khan nimite bishi bhoi lagi na, nijor ke help, right profession, nohole bi right medication, right treatment na jai na, manu kinka kure, moikhan tu manu, society, neighbors, family, friends khan tu moi ke ki bhabibo na, itu bhoi lagi kena ini help nokuri na bishi pra biya hoi jai. But if I educate the parents and the churches or in the societies, sob manu bi itu tu help lagi ase koina, ekjon ekjon ke support hoina, manu kun bimar ase, client kun dukh pa ase, anxiety, stress thake time te bi takhan bi ini help to ahi jai. Itu te moi la focus aro not only in the school and colleges institution, but also I want to focus more on the church or maybe in student union organization, every communities where I can reach to the grassroots level so that people will come and get help. Naga youths la tu moi research data tu nai, but I've been experienced because since I'm also working most of the time with the students, I have a hostel also, and I dealing with college students, higher secondary and high school students. Between 12, 13 years to 26, 27 years, kunba khan tu unemployed la problem khan, nohole bi kunba khan tu career confusion, kunba khan tu family, society pressure na, identity confusion, especially during the adolescent stage, they go through a lot because of lots of changes, psychological changes. Inka ki bishi hoi kena takhan bishi dukh pai. Itu la age te bishi pra mood swing disorder khan bi hoi jai. Bishi pra ini concentration kurina behavioral problem, adjustment problem, itu khan bi bishi ahi jai. All the counseling centers are for mental health. Mental health ase. Mental illness tu the person go for psychiatrist help, medication, when a person need a medications. Moi la tu center tu, person suppose like anxiety, stress. Normally, we go through all those things in life. Hoile bi kunba khan tu 4 months, 2 months, maybe or 3, 4 months continuously na, inka kuri kena cope kuribole napare kena, overcome kuribole napare kena, bishi dukh pai khan kena, itu khan ke counseling dibole main tu itu nimite ase. Not just stress and all these things, but families issues khan, kunba khan bacha khan tu ama baba pra modu, nohole bi ama baba pra extramarital affairs, family problems, bacha khan pra nohoi na, ama baba nimite bi mental health effect hoi khan bishi ase. Lovitoli Aomi, counseling psychologist para aji tai la notun center khulina ase, aro center la naam toh Lapia Center for Mental Wellbeing ase. Aro etu wellbeing, etu center toh yate 5th Mile te ase, opposite to Green Park. Aro tai la etu center te tai manu khan ke counseling kore, kun kun like depression te ase, anxiety te ase, aro tai la interview te bi tai koi na ase, mention kuri na ase. Aro tai la services khan toh yate likhi na ase, tai individual counseling ase, group counseling, psychological test and assessment khan ase. For those who are suffering from anxiety and depression, tahan nimite kuri ase. And she also said that ajikali generation te youth khan he bishi enika tahan kisim kisim saman khan khai na tahan effect hoi ase, aro they are going through anxieties and depression. Aro apni khan kunba apni la friends khan ke, nohoile bi apni la sathi bhai khan enika kiba kuri ase koile toh, I request you all to come in this center and get treated. Moi Pankaj Gurung with camera person Ketho for Hornbill TV. Manipur Kakching Police Station under te Kakching Wairi Leishangthem Paring te pra ghor te thakia labourers khan ke najana manu pra aikina marishe. Etu te ekjon manu murishe aro ekjon jokhom hoishe. Police laga source hisab te etu laga incident toh sham 6:45 PM nishina te hoishe. Duita najana manu bonduk lui kina ghor te lui kina aishe aro duita manu ke short range pra guli marishe. Naoram Chauba laga bara ghor te choita labourers khan thaki ase. Mura manu laga naam toh Madan Yadav thakishe. Kun Bihar pra ase aro tai ke matha te guli marishe. Jokhom hua manu laga naam toh Bharat Yadav ase. Tai bi Bihar laga ase. tai ke theng te guli marishe aru etia Jiban Hospital Hakting te treatment loi ase koishe. Police para etu incident opor te case register kurishe aru investigation bi shuru kuri loishe. 26/11 Mumbai attack laga mastermind aru LET terrorist Sajid Mir ke Pakistan para arrest kurishe. Sajid Mir 2008 Mumbai terror attack te involve thakia allege kuri kena wanted list te thakishe aru FBI laga most wanted list te thaki kena 5 million US dollar reward bi tai laga opor te thakishe. Massive development te Pakistan para Sajid Mir ke arrest kurishe. Pakistan laga top Lashkar-e-Taiba commander kun 26/11 Mumbai terror attack laga main planner ase, kun bishi sal para murishe koi kena thakishe. November 26, 2008, dosta LET terrorist para Mumbai te attack kurishe aru 170 nishina manu ke morai dishe. Tate choi jun do Americans thakishe. Etu attack laga opor te Sajid Mir laga first naam ola homoi Pakistan para tai laga naam para manu nai koi kena koishe. Hoilebi French court para Mir ke in absentia convict kurishe. Late Congress leader Ishan Jafri laga maiki Zakia Jafri pra Prime Minister Narendra Modi aru 63 manu khan laga khilaf te SIT laga clean chit plea kura laga challenge te Supreme Court pra aji Friday din te petition dismiss kuri dishe. Apex Court pra Gujarat High Court order uphold kuri kena koishe, Zakia Jafri laga appeal do devoid ase, etu karne dismiss kuribole lage. February 28, 2002, Ahmedabad te Gulberg Society te 68 manu ke morai dia majot te Ishan Jafri bi thakishe. Gujarat riot case laga khilaf te Apex Court pra October 26 te koishe, 64 manu ke clean chit di kena special investigation laga report to closure pursue kuribole mon jai. February 8, 2012 te SIT pra closure report file kurishe aro PM Modi logote alag 63 manu khan ke clean chit dishe aro koishe tai khan laga khilaf eku prosecutable evidence nai. Zakia Jafri pra petition to Apex Court te file kurishe, Gujarat High Court laga High Court challenge kuri kena. Afghanistan te aro aji bi earthquake aishe. Tate paanch jon manu morishe aro 11 nishina manu jokhom paishe koi kena report pra janai dishe. Afghanistan te etu second earthquake ase, kuntu ja hafta te bishi bia pra hit kuria laga same area te aro aishe. Kute 1500 manu nishina ke morai dishe. Report laga hisab te aji ahia laga earthquake to ja hafta laga compare kurile bishi powerful thakia nai koishe. Ja hafta Wednesday din te Paktika laga Gayan district te magnitude 6 pra hit kuria te 1500 manu ke morai dishe aro etu pra bishi manu ke jokhom kuri dishe. Bharatiya Janata Party led NDA pra Droupadi Murmu ke presidential candidate te nominate kuria to Friday din te nomination file kurishe. Sources pra bi janaishe Prime Minister Narendra Modi pra nomination karne Murmu laga naam propose kurishe aro BJP party laga National President JP Nadda pra second kurishe. Sources pra bi janaishe BJP party pra nomination ceremony te sob allies ke invite kurishe, NDA pra rule kuria states laga chief ministers milai kena. National People's Party laga chief aro Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma aro Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio bi presidential election laga nomination karne shamil thakishe. Shrimati द्रौपदी तो best candidate है, down to earth है और एकदम लोगों से जुड़े हुए, महिला नेत्री है। इसलिए मैं समझता हूँ, this is the one of the best selection in the history of India. पूरे भारत के लोग और खासकर जनजाति समाज, आदिवासी समाज गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं कि एक आदिवासी जनजाति महिला को एनडीए ने प्रत्याशी बनाया है। समाज के निचले पायदान पे रहने वाले उस समाज के लोगों को आज देश का राष्ट्रपति का उम्मीदवार बनाया है। माननीय प्रधानमंत्री, हमारा शीर्ष नेतृत्व को धन्यवाद कि बहुत दिन के बाद हम लोग को, ट्राइबल लोगों को रायसीना हिल में बैठने के लिए मौका मिलेगा। भारतीय जनता पार्टी की तरफ से द्रौपदी मुर्मू जी को कैंडिडेट बनाया है, वो इस अवधारणा को सच साबित करता है कि समाज के अंतिम छोर में खड़े हुए व्यक्ति को आगे लाना भारतीय जनता पार्टी का काम है। जो समाज के पीछे बैठे हुए वर्ग में, और वो भी महिला का सम्मान देना देश के लिए एक बहुत बड़ी बात है। पहली बार देश के उच्च स्थान पर, मतलब, माननीय नरेंद्र मोदी जी, अमित शाह जी, जेपी नड्डा जी, इन्होंने मैडम मुर्मू जी को, मतलब, मौका तो दे दिया है और आदिवासी समाज को पहली बार ये मौका दिया है। एक बहुत बड़ी बात है, अभिमान की बात है। G7 Summit te participate kuribole nimite Prime Minister Narendra Modi pra June 25 laga midnight te Seychelles karne travel kuribole koi kena Foreign Secretary of India Vinay Kwatra pra press conference te janai dishe. Of German Chancellor Mr. Scholz, Honorable Prime Minister will be traveling to Schloss Elmau near Munich in Bavaria, South Germany this Sunday, that is 26th of June, actually the midnight of 25th of June, to participate in the G7 summit. Besides India, Germany has also invited Argentina, Indonesia, Senegal, and South Africa, as stated by Chancellor Scholz, I quote, "to recognize the democracies of the global South as partners." During the visit, Honorable Prime Minister will also hold bilateral meetings and discussions with the leaders of the G7, as also the guest countries on the sidelines of the G7 summit. National Democratic Alliance aru presidential nominee Droupadi Murmu pra aji kunuba opposition leaders, Congress Chief Sonia Gandhi, Nationalist Congress Party NCP Sharad Pawar aru West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee khan ke call kurishe presidential election te tai ke support kuribo nimite. July 18 presidential election karne tai laga nomination file nakuria agite Droupadi pra tai khan ke personally call kuri kena khota kurishe koi kena resource pra janai dishe. Opposition laga tinta leaders khan pra bi tai khan laga best wishes to Droupadi ke dishe. Droupadi pra aji Prime Minister Narendra Modi logote jai kena tai laga nomination file kurishe. Tai logote Union Ministers Amit Shah, Rajnath Singh, Nitin Gadkari aro BJP President JP Nadda bi thakishe. Aji la news roundup karne imane hobo, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.